Kuş boğuңur bek bolsun, omadıňar oldu bolsun, döwletiňar jolda bolsun, iymanyňar beken bolsun, rızkyňar kenem bolsun, kuş boğuňur bek bolsun. Paýgambar nazaryn bersin, kızırın baaryn bersin, jakşylyktyn bazarynda bolla, jaratkandyn nazarynda bolla. Bir goluňar mayga jessin, bir goluňar ayga jessin, kuwançyňar bulak bolsun, kudretiňer kuwat bolsun, ömürüňer uzak bolsun. Candan artık görüm desem, andan dağı aşıp ötür can bar eken. Hem ne dese oyu menen bolup anım, ayga jönön aydy alıp berşi dese. Göngül açarım, berek gelip çarpım jasarım. Bal tatýan baldyr dili bar, balam baktım balam bazarı. Aldy ay öpüm ay, balam baktım balam bazarı. Aldy ay öpüm ay, balam baktım balam bazarı. Adılgan sır oydu açarım, kakırığın göngül açarım. Kartayganda arka bel bolor, kagılayın norun basarım. Aldy ay öpüm ay, kagılayın norun basarım. Aldy ay öpüm ay, kagılayın norun basarı. Köngül tötö kılgan mederi, gözümdögü eki karegi, kandan tattoo gülden jitdi artık. Kandan çıkkan asıldan eki. Aldy ay öpüm ay, kandan çıkkan asıldan eki. Aldy ay öpüm ay, kandan çıkkan asıldan eki. Aldy ay öpüm ay, balam baktım balam bazarı.
Volkan, sanaydın, öküңөр бүгүn нәбирели болуп ысык, Naristen ысык демин сүйүп отурасыңар. Ошол жарык дүйнөгө келген нәбиреңин өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, бактылуу болсун. Ошонун катарында ушу ата энеси менен, туулган уругу менен, чоң ата, чоң энеси менен бирге болсун, бактылуу балдардан болсун. Ошону жарык дүйнөгө алып келген балаң менен келиниңин өмүрү узун болсун, артынан да табичкелер көбөйө берсин. Келиниңе катуу айт, бирде деле туудум дебей, 15-12-ни туусун. Биздин кыз элинде Батыр эне деген 12-15ти туйт, артынан уул кыздар келе берсин. Ушулардын жакшылык күндөрүн Салайын экөөңөр тең көрүп, тең арып, бактылуу карылыктын доорун сүрө берсин. Бүгүнкү ушу берген даамдарың ушуларга насип этсин. Сага чоң рахмат. Мындай өтө жакшы айне болуп жүрө бер. Анан келиниң менен балаңа ысык салам. Келиниңе катуу айткын. Ту деп айт. Урматтуу жамаат, менин каналыма кошулуп, подписацияны, коңгуроону, лайк басып коюңуздар. Сиздерден сураныч. Биз үчүн өзгөчө маанилүү. Чоң рахмат. İyi, rast.